Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no tuaj mus laij hav zoov rau pem toj siab, tuaj txog ntawm roob nyuj ntawm no, ces muab tsom me ntsis me ntsis rau cov phooj ywg saib na. Cov nej nrog kuv mus pem toj siab seb, hnub toj siab cov nyuj no no tias tuag tuag no, rau peb mus saib na phooj ywg. Nyuj ces no no ces nyuj nyuam qhuav noj zaub li qhov na. Tuaj txog toj siab pom no ntxiv xwb, pom mus rau pem nram chaw qis no ces pom hu niab xwb na. Txog ntawm roob nyuj no koj saib tiag, no pom hu heev. Ntxawm Tooj lawv puas nyob tid lawm? Muaj peb yim kwv tij Hmoob tuaj nyob rau pub pem kwj ha pem no. Ntawm no ces ze ciam teb Nplog lawm cov phooj ywg. Hlab khiav kawg kiag li. Hav zoov nuj txeeg nce zoo li nej pom los xwb, nce hlo lub roob pem no ces mus rau sab Nplog lawm cov phooj ywg. No tiag tiag li, pom hu niab xwb nyob rau teb chaws Nyab Laj no. Mus pem tej roob pem ces sam dawb vog li xwb na cov phooj ywg na. Yuav tau txoj kev no mus. Ces nej cov phooj ywg no kuv mus saib seb na, mus txog rau pem ciam teb Nplog seb zoo cas na. Nrog tus dab laug tuaj mus yos pub pem hav zoov toj siab ciam teb Nplog no na, txoj kev no yuav mus rau sab Nplog teb na. Kev me no xwb, tsis muaj kev tsheb li lawm. Ces nej cov phooj ywg nrog wb mus na, muaj dab tsi zoo tom hauv ntej no ces mam li ho muab tso rau sawv daws saib na cov phooj ywg na. Ub, nyuj nyob nyob du lug no xwb cov phooj ywg. Du lug lug cuag no xwb. Hmoob ces tuaj ua, Hmoob Nyab Laj ces tuaj ua liaj nto plaws puag pem ciam teb, pem ciam teb no. Muab tso tso li no rau sawv daws saib. Txog pem no muaj dab tsi zoo los mam li muab tso rau sawv daws saib na. Tuaj rau sab pub no no tuaj rau cov phooj ywg na. Txoj kev no tuaj rau pub nram ub tuaj rau cov phooj ywg na. Zoo yam li nej pom no, sab pub tim no ces Hmoob ua liaj zom zaws nto plaws rau puag pem ciam teb Nyab Laj thiab Nplog lawm. Yuav taug txoj kev no mus nraum no, nraum no saib zoo cas. Tuaj txog toj siab tiag tiag li cov phooj ywg. Toj siab ces hav ntoo dawb vog cuag no na cov phooj ywg, hav ntoo loj tag npaum no na. Yuav mus txoj kev no pub tim mus sab puag nraum ciam teb Nplog Nyab Laj na. Tuaj pub tim ob lub vaj tim tuaj tawg cov phooj ywg na. Tuaj puag sab nraum ub nraum tuaj na. Tuaj txoj kev no mus nkoj kawg kiag na. Kev mus pem toj siab mas los tau ob peb hnub nag no ces kev ces tsis paub hais li lawm. Nkos li nkos li no xwb na cov phooj ywg. Qhov no rau sab pub nraud na. Ces nej cov phooj ywg caum mus saib sab nraum no zoo cas muaj cas los mam thaij sawv daws saib na cov phooj ywg. Muaj peb yim Hmoob, kwv tij Hmoob Nyab Laj tuaj nyob rau puag pem no na. Lub tsev nyob rau puag pem kaum hav puag pem no na cov phooj ywg na. Tuaj txog puag pem ciam teb no tiag tiag lauj, pom hu niab li nej pom no xwb cov phooj ywg. Mus txoj kev qhov no pem lawm. Txog pem muaj dab tsi zoo los mam li muab tso sawv daws saib na. Tam sim no ces wb tuaj txog rau ntawm tus dej ntawm no ces yuav mus txoj kev fab fab no lawm puag saum ub saum na cov phooj ywg na. Txog qhov no ces, qhov no pem tsis muaj dej ces yuav ntim dej ntawm no, yuav cug me ntsis dej ntawm no mus lawm, qhov no puag pem tsis muaj dej na. Puag saum ciam teb saum tsis muaj dej ces yuav cug me ntsis dej ntawm no mus tsam ib ntsis nqhis dej ces ho tsis tau dej haus lawm, mus txoj kev no pem. Ces nej cov phooj ywg nrog mus lawm, kev mus pem toj siab ces zoo no xwb lawm, kev mus sab Nplog teb ces zoo no xwb lawm. Sab Nplog teb tsis muaj kev tsheb lawm ces mus qhov no xwb lawm. Qhov no tawm rau puag nraum zos Hmoob Nplog li, mus li uas 10 las kev thiab thiaj li yuav txog na. Txog pem roob pem ces ho nqes rau puag nram kwj ha thiab lauj cov phooj ywg, fab kawg nkaus li lauj. Muab tso li no mus nto pem roob mam muab tso sawv daws saib lawm cov phooj ywg. Yog toj kawg kiag cov phooj ywg, qhov no rau saum roob lawm. Npaum nkaus li nce saum nthav mus saum ntuj lawm cov phooj ywg. Qhov no pem ib me chim mam li tshwm puag saum ciam teb. Txhawj kawg kiag na. Coj mus li cov phooj ywg. Cov dab laug no lawv nyob pem toj siab lawv mus keej tshaj plaws li. Peb nyob ntu chaw qis mas tsis laib li. Kev ces zoo no xwb, tuaj puag hauv tuaj cov phooj ywg. Kev ces ua kwj deg cuag no xwb na. Yog tias yuav coj mus ntoj puag pem ciam teb Nplog thiab Nyab Laj cov phooj ywg. Kev ces zoo li no xwb, zoo li mus puag saum ntuj xwb. Pom xeeb tuaj lawm ces yuav ua siab ntev mus kom txog rau ciam teb Nplog thiab Nyab Laj seb, mus rau sab Nplog teb seb nws ho zoo nkauj npaum li cas cov phooj ywg. Cov nej caum kuv qab mus na, mus txog rau puag ciam teb Nplog, mus rau sab Nplog kuv mam li thaij nej saib na. Qhov no pem ces tshuav li ib lav thiab ib laj kev xwb. Nyob nram tsev tham ces tsis paub, hnub no mam li tuaj mus mas thiaj paub tias kev mus pem toj siab mas nws zoo npaum li cas. Twb txog na, nyob rau puag saum qhov kaj kaj saud xwb no cov phooj ywg. Ua siab ntev caum kuv mus na. Tshwm plaws sab Nplog teb lawm ces mam li muab thaij rau nej saib. Phooj ywg, sab Nplog teb nws kuj yuav ntxhab npaum li sab Nyab Laj no thiab cov phooj ywg. Ui, no cav xwb, no cav xwb tsis tau tuaj, mus hnub no tuaj mas thiaj pom tseeb thiab. Yog ntau tiag cov phooj ywg, ciam teb Nplog Nyab Laj ces nyob pem qhov kaj kaj pem no xwb na. Tiag na, ces nej cov phooj ywg nrog kuv mus saib na. Yog ntau tiag lawm, yog ntau toj tiag lawm, yog txog ciam teb Nplog Nyab Laj tiag lawm. Nrog kuv mus. Kev ces zoo no, nplua los nplua, muaj los muaj hiab, ntshai tshaj plaws. Txog thiab, txog saum ciam teb no tiag lauj, cov phooj ywg. Hnub no yog ib hnub pos pos huab thiab ces pom tsis tshua zoo lawm. Cov nej cov phooj ywg los caum kuv qab mus saib, muaj dab tsi zoo mam muab thaij rau sawv daws saib na. Txog tiag tiag lauj, ciam teb Nplog Nyab Laj ces los ntawm no ntag lauj. Nej cov kwv tij Hmoob Nplog nrog kuv saib ciam teb Nplog Nyab Laj na. Ntawm no ces nyob rau qaum teb Nyab Laj thiab qaum teb Nplog. Hu, kwv tij Hmoob Nplog los kwv tij Hmoob Nyab Laj, kawg tau ib co txiag dav ntawm no thiab. Txog ntawm no tiag, txog pem ciam teb tiag cov phooj ywg. Pos huab niab zoo no xwb na, tsis zoo li nram xyov qis lawm. Txoj kev mus nram Nplog teb ces txoj no ntag lauj, zoo no ntxeev sab Nplog ces zoo no thiab. Zoo nkaus li sab Nyab Laj thiab cov me kwv tij Hmoob Nplog. No yus ib tug poj niam nyob rau sab Nplog teb yuav ua cas los, yuav ua cas mus ua tshoob, kev zoo no xwb. Nyuaj kawg kiag, yog yuav tau ib tug poj niam Hmoob Nyab Laj los yog ib tug poj niam Hmoob Nplog mas yuav tau hlub na, thiaj tsim nyog cov tus meej lwm meej tuaj mus ua tshoob na. Yog tiag no, txoj mus tom no thiab, txoj no thiab, txoj no rau tau laj, txoj tau puag pem laj nyob. Ub, thaum peb tuaj ntshe peb mus txoj no ntag dab laug. Peb mus txoj no mus pem deb thiab. Ub, kwv tij Hmoob Nplog los kwv tij Hmoob Nyab Laj kawg lawm, cov txias dav tshaj plaws li cov phooj ywg. Cov no txiv twg suab yog dab laug? Txiv twg suab yog? Dav kawg kiag li cov no, txias zoo kawg kiag li. Pos huab niab nej pom no xwb cov phooj ywg. Hav zoov nuj txeeg zoo no lawm. Zoo no tseem muaj nraj yij ho huam. Leej twg yog cuab qaib qus yij ho huam tuaj rau puag pem no lawm. Muab tsom li no rau nej saib ntsis, mus rau sab Nplog no ces mam li muab tsom rau saib dua na. Li ntawd, Cog lawv tsawg xyoo, cov tim no na yawg laug? Puas tau muaj xya yim xyoo? Ntev yog. Hlob tawv nram no av ceev lawm. Av ceev. Tam sim no ces los txog no ntawm uas tus yawg laug tsev. Luaj ntawd thiab los? Muab pauv kiag ntshe haj tau ib teg nyiaj. Tam sim no ces los txog no ntawm tus yawg laug lub tsev no, tuaj mus saib ntoo yos ntoo, saib tus phauj lawv yug npua rau puag pem toj siab no seb. Lus npua neb cov dab laug? Puas tsaug coob os. Npua yug no puag pem toj siab no phooj ywg na. Muab kaw hauv no mus yos de deb rau puag pem ciam teb, ces muab kaw no xwb na. Nyob no lub tsev no saum no. Hauv txhab no puas tshuav? Hauv txhab no puas tshuav nplej dab laug? Tuaj nyob rau puag pem xa nas no. Nyob pem xa nas no. Ua qoob ces rau pem no. Deb kawg kiag na, puag nram tsev tuaj ntawm no mas muaj xya yim lav kev na. Pem no seb mus saib lawv lub tsev. Puas kaw dab laug, puas kaw? Tsis kaw. Muaj tej pas ntses no thiab. Tuaj nyob pem no dej huv kawg kiag, dej toj siab mas huv kawg kiag na. Txoj kev no ces mus rau sab Nplog teb na. Lub roob no mus rau puag pem ciam teb ces mus rau sab Nplog teb. Tuaj nyob rau xa nas. Hais txoj kev no, wb los tshuam los? Txoj no mus tshuam pem ntag los? Tuaj nyob xa nas zoo li no. Hmoob lub neej nyob toj siab, tuaj nyob xa nas zoo yam nej pom no. Txhab ces ua no zoo ib yam li no xwb na. Zoo no saib, Hmoob toj siab tuaj nyob xa nas, ua ib lub cos nyob rau ntawm no thiab. Ua lub cos no thiab. Nyob pem teb ces tsis muaj tshuab luam txhuv ces ua lub cos zoo ib yam no thiab. Nyob no, tsev tuaj nyob zoo no na. Tuaj ua teb nyob rau puag pem xa nas pem no. Nyob zoo li no na. Nej puas pw thiab dab laug? Nej tuaj pub npua tas nej mus tsev los? Tsom no los puag pem lub roob puag pem los lawm. Deb kawg kiag li phooj ywg. Nram no ces yog nram uas ncauj ke tuaj, tuaj puag nram tsev tuaj na. Puag nram tsev tuaj deb kawg kiag li. Nyob puag pem toj siab no mas deb kawg kiag li lawm. Saib tej toj roob hauv pes no, yuav tsum mus saib lawm. Los rau puag tim los, los puag tim roob tim no los. Los puag tim lub roob sab tim no los, Hmoob ua liaj tuaj tej liaj no phooj ywg. Tej no ces puav leej yog tshav tsiaj xwb lauj. Tshav tsiaj, tso tsiaj nyob rau puag pem no. Tshav tsiaj nyob du lug cuag no na. Hmoob ces tseem yug qaib cuag no thiab. Toj roob pem ces zoo no na. Los puag pem cov huab pem los lawm, deb kawg kiag li. Yog toj kawg kiag li na. Yog no twb yuav tsaus ntuj, yog no twb 2 moos lawm ces huab twb rov qab pos los na, cov phooj ywg. Yuav mus lawm puag tim lub roob tid lawm, tuaj puag tim tuaj na. Deb kawg kiag na, tso seb puag nram kwj ha xwb. Muab Thaij thaij li no rau cov phooj ywg sawv daws tau saib na. Deb kiag li.